Merhabalar, bugün Fakir'in River çay makinesini tanıtacağız. Genellikle kutu açılımı yapılıyor. Yani kutuda sıfır çıkmış ürünün nesi tanıtılıyor anlamış değilim. Bence önemli olan kişinin ürünü aldıktan sonra yaşadığı deneyimi anlatmak. Bence insanlara daha faydalı olacak. Çünkü ürünü bir süre tecrübe ettikten sonra sıkıntıları neler, iyi yönleri neler bunu anlayabiliyoruz. Öncelikle ben uzun araştırmalar sonucunda aldım. Çay konusunda hassas bir insanım. Çok fazla çay demlerim. Ürün gayet güzel, memnunum. Pozitif taraflarından başlayalım. Ürün bir kere iki tarafı da alt tarafı çelik, metal, gizli rezidanslı diyelim, ısıtıcılı. Üstü de yine çelik, plastik bir kapağı var. Hem alt kısmı hem üst kısmı iki tarafı da metal, çelikten üretilmiş. Bunun niye ben iyi bir özellik olduğunu sonra anlatacağım. Kapak kısmı plastik, tutma kısımları plastik. Kalitesi iyi. Yani herhangi bir sıkıntı verecek bir şey değil. Gayet güzel oturuyor, çıkıyor. Herhangi bir esneme, sıcaklıkta plastiklerin en büyük sorunu sıcaklığa maruz kalması bu kapağın. İlk başta en çok endişe duyduğum şey buydu. Bunun sıcaklıkla esneme yapmamasıydı. Gayet sağlam. 6 aydır kullanıyoruz. Bir sıkıntı yok. Dayanıklılık. Bir kere çaydanlığı komple düşürdük. Yani yere hem de yukarıdan bayağı yüksek şu seviyeden düştü. İçerisinde çay ve suyla birlikte. Her şeyde düşürüyor. Her şeyle döküldü. Ama gördüğünüz gibi herhangi bir yerinde hiçbir sıkıntı olmadı. Yani en azından bir kere düştüğünü biliyorum ve hiçbir sıkıntı olmadı. Şimdi neden iki kısmı da metal olması önemli? Bunun en büyük sebebi genellikle çok güzel görünüyorlar, evet. Şu ana kadar 4. çaydan, yani çaycımız bu bizim aldığımız. Hep görüntüsüne kanarak tecrübe üst kısmı cam olan çaydanlıkları, çaycıları tercih ediyorduk. Tecrübeyle artık bunun çok yanlış bir şey olduğunu, çünkü eğer 1. ayında biz bunu düşürdük, eğer cam olsaydı üst kısmı çoktan kırılmıştı. Hep üst kısmı kırılıyor. Hep üst kısmı kırılır. Gördüğünüz gibi sağlam duruyor. Üst kısmı kırıldıktan sonra artık uydurmak için, yeni ürün alamayacağımız için uydurma bir sürü çaydanlık deniyoruz. Maalesef başımıza yıllarca bu geldi. Dediğim gibi üst kısmının metal olması çok çok iyi. Tabii kullanıldığı için biraz leke. Tek sıkıntı renk olarak leke çok fazla gösteriyor. Siyah olması sıkıntı. İçerisinden böyle bir süzücüyle birlikte geliyor. Ben inceliği iyi. Yani biraz daha ince olabilirmiş gerçi. Toz tutma kısımları. Yani çok çok ince bir çay aldığınız zaman, kullandığınız zaman içerisinden küçük zerrecikler çıkabiliyor. Ama onu da yıkayarak, temizleyerek çözebiliyorsunuz. Güzel. Yani dedim ki birazcık daha ince olabilirmiş ama o zaman belki bilmiyorum, mühendislik olarak suyu geçirmesinde bir sıkıntı olurdu, bilemiyorum. Güzel, idare eder. Dediğim gibi çok ince bir çay kullanırsanız eğer toz şeklinde yıkamanız daha berrak bir çay elde etmenizi sağlar. İçerisi tabii kullanıldığı için biraz kirli. Kirli değil, sararmış. Sararmış diyelim. Kirlilik değil, bu sararıyor doğal olarak. Çamaşır suyuyla ve diğer ürünlerle temizlemesi kolay. İç kısmı, ben Antalya'da yaşıyorum. Çok kireçli suları var. Yani inanılmaz kireç oluyor doğal olarak. Ama çok hızlı temizleniyor. Hiçbir iz, kireç sökücüyle hiçbir iz bırakmıyor. Tabii ufak tefek o ısıtıcının rezidansının olduğu yerlerde siyah kalıntılar kalmış durumda. Kolajenler oluşmuş. Gayet normal. Ama çok büyük bir sorun yaratmıyor. Yani içerisi hızlı bir şekilde temizleniyor çizilmeden, kalıntı bırakmadan. Şimdi avantajlarına devam edelim.
ısıtıcı kaynama ve rezistans özelliği var. Sıcak tutma özelliği var. Çok stabil çalışıyor. Hiç sıkıntı. Mesela bazı makinelerde şöyle gösterelim. Şimdi kapatıyorum, su yok içerisinde. Sonra yapınca göreceğiz. Bazı makinelerde şöyle bir sıkıntı ortaya çıkabiliyor. Kaynıyor fakat sistem atmayabiliyor. Ve su neredeyse tamamen ısınana kadar, altındaki su çekene kadar devam edebiliyor. Bugüne kadar hiçbir sorun yaşamadım bu ürünle ilgili. Yani kapağının düzgün bir şekilde kapalı olduğundan emin olursanız rezistans kesinlikle çalışıyor. Çünkü rezistans sistemi şuradaki, yakın çekelim, buhar sistemi buradan girip buradaki rezistansı uyararak sıcaklığın yerine geldiğini ifade ediyor. Bunun atmasını sağlıyor. Çok stabil çalıştı şu ana kadar. Ama tabii ki kapağını açık bırakırsanız kaynamaya devam eder. Çünkü bu sistem üstünde kapattığınız zaman çalışır. Basınçla. Basıncıyla birlikte buradan buhar geliyor, basıncını iletiyor. Geldiği anda da o kaynama seviyesine göre ayarlanmış, tık diye atıyor. 6 aydır hiç sorunsuz yaşadık. Sorunları neler? Biraz çaydanlık metalle büyük. Bulaşık makinesine, gerçi bulaşık makinesine girmesinde bir sorun yok. Biz bulaşık makinesinde yıkatıyoruz. Herhangi bir çizik izi olmadı. Ama biraz büyük sadece. Dezavantaj, avantaj siz kendiniz düşünün. Şu kısmı dengeli olsun diye biraz büyük yapılmış. İyi yani ama büyük. Biraz büyüklükle ilgili sıkıntı var. Yer hacim anlamında. Çok güzel oturuyor. Asla yerinden kıpırdamıyor. Bu da güzel yapılmış. Alt kaydırmazı güzel. Şu şekilde şu kısmından o kadar memnun değilim. Yani bunun içine sarma kısmı yani çok dar olmuş. Şimdi bunu buradan bir tur çevirip... Zaten sarmıyoruz ki. Sarmıyoruz ama yani biraz şurası daha iyi olabilirmiş. Bence sarmaya gerek yok öyle. Şimdi ürün bu. Çay demleyelim. Bakalım nasıl olacak. Suyumuzu doldurduk. İlk başta çok fazla su doldurmuyorum ben. Demledikten sonra demlenmesine fırsat vermek için hızlı bir şekilde olması için biraz su koyup demleyip ondan sonra tekrar su ilave edip demlemeyi tercih ediyorum. Şimdi tabii konumuz bu ürünü tanıtmak ama bir yandan da iyi bir çay nasıl yapılır onu da anlatmak istiyorum. Şimdi çayın ne olursa olsun çayı kullandığımız zaman tabii ki kendi zevkinize göre çayınızı kokulu kokusuz fark etmez. Ben genellikle Lipton'un Earl Grey ürününü tercih ediyorum. Bu filtreden önce çoğunlukla poşetli olanı tercih ediyordum. Çünkü temizlik kolaylığı açısından poşetliler iyi oluyordu. Hemen sıkıp atıyorduk. Ama bu filtre geldikten sonra temizlemesi çok rahat. Hemen döktüğümüz için tıkanma gibi vesaire sorunlar yaşamıyor mutfak lavabosunda. Bunu kullanıyorum. Ama bu aldığım ürün biraz tozluymuş. Berrak olması için ben yıkıyorum birazcık daha. Şimdi bunu birazcık yıkayıp tozundan arındıracağız. Yıkama tekniği. Çok farklı şeyler söylenebilir. Çay yıkanır, yıkanmaz, edilir, edilmez. Ben soğuk suyla şöyle tozunu atmak için birazcık yıkıyorum. Hiçbir zararını görmedim. Gayet lezzetli oluyor. Ama yıkanmaz diyenler de var. Tercihim eğer çayınız şöyle gösterelim. Çok ince değilse, kalınsa, yani çok tozu yoksa yıkamamanız yönünde. Ama yıkasanız da çok bir şey kaybetmez. Kalitesiyle ilgili bir durum. Ben birazcık yıkayacağım, tozunu atacağım. Tozunu attık birazcık. Koyalım. Kapağı şu kısmı tutmasını sağlıyor. Ve çok kilitli bir sistem değil. Yani çok sıkışan bir şey yok. Oynayabiliyor. Ama böyle kapağa çay koyarken falan yapısından dolayı muhtemelen ağırlık merkeziyle ilgili bir şey. Yani ne kadar eğerseniz eğin bu kapak düşmüyor. Bence en güzel kısmı bunun yapısının düz olmasından ya da ağırlık merkezinin aşağıda olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çaydanlıklardan en büyük sorun bu kapağın düşmesi oluyor genellikle. Şu kadar eğiyorum. Yani daha fazla ne kadar eğersiniz? Şöyle eğersiniz. Yani plastik olduğu için böyle de basabiliyorsunuz tabi. Şuraya kadar düşmüyor. Gayet güzel. Şimdi koyalım. Çayımızı kaldıralım. Ürünü
İlk önce birinci sıfırdan kademe 1'e getiriyoruz. Evet, burada 2 tane ışık gördüğünüz gibi yeşil yanıyor. Bunu sıfırdan, bakın gördüğünüz gibi yeşil yandı. Bunu böyle çalışmıyor şu anda. Yani sadece sıcak tutmaya çalışıyor. Saatler beklemeniz gerekir, saatlerce. Kırmızıya bastığımız, üstü bastığımız zaman kırmızı, yani şu kısma bastığımız zaman gösterelim. Aşağıda kırmızı ışık yanıyor. Su kaynamaya başladığında, yeteri kadar sıcaklığa eriştiğinde burası atıyor ve yeşil olarak yanıp bir şekilde kalıyor, sıcaklığını koruyor. Ben çayı her zaman atar atmaz çay demlemiyorum. Yeşilde beklediği zaman 2-3 dakika çayın sıcaklığının dengesine gelmesini bekliyorum. Böylece daha güzel bir çay elde etmiş oluyoruz. Genellikle çay, kahve ne olursa olsun 100 derece sıcaklık çayın ve kahvenin yanmasına sebep olur. 94, 95, yani 90 ile 95 arası tercihe göre çay, kahve demlemen için ideal sıcaklık. Daha üst kaynar sularda çay maalesef ya da kahve yanabiliyor, lezzetsiz bir hal alıyor. Size tavsiyem her zaman bu şekilde makine kullanmasanız bile ocakta çay ocağın altını kapattıktan sonra bir 5 dakika suyu dinlendirmeniz böylece ideal sıcaklığına ulaşır ve çay demlemeniz kolaylaşır. Şimdi bırakıyoruz. Kaynayınca devam edeceğiz. Evet, şu anda kaynadı. Kendisi otomatik bir şekilde attı sistemi. Şu an sıcaklığını koruma kısmında. Bu da uzun süre çayın sıcak kalmasını sağlıyor. Çok güzel bir özellik. Birçok makinede var. Standart bir şey. Şimdi suyu bu şekilde sıcak olarak tutuyor. Bunu da gayet güzel başarıyor. Çok stabil bir şekilde suyun sıcaklığı kalıyor. Ne kaynıyor. Şu an tabii kaynama süresinde olduğu için hala altta kaynamalar var ama su ne kaynıyor ne soğuyor. Bazı aldığımız makinelerde bu sorunu yaşadık. Yani ya bazen çok soğuk olabiliyordu. Bazıları da daha fazla ısıtmaya çalışıyor. Gayet güzel sıcaklığını koruyor. Yani 94-90 o civarda da suyu tutuyor. Evet, şimdi çayımızı demliyoruz. Ben çay demlerken özellikle bu ürün için şöyle yapıyorum. Kendi geliştirdiğim teknik diyeyim. Direkt üstünden koymak yerine gördüğünüz gibi yanından koyuyorum. Bana göre böyle daha güzel demleniyor. Doğrudan sıcaklık üstüne gelmiyor. Çay alttan üste doğru gidiyor. Karışmıyor çok fazla. Bulanıklaşmıyor. Daha berrak bir çay olduğunu düşünüyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi tekrar altına sıcak suyumuzu koyup çayımızı demlemeye bırakıyoruz. Bu kadar. Ürünümüz şu anda alt kısmı sıcak olarak tutacak. Üst demlenene kadar yaklaşık 20 dakika demlenmeyi bırakıyoruz. Ve sonra çayımızı içiyoruz. Yaklaşık 15-20 dakika oldu. Çayımız demlendi. Kokusuna baktığımız zaman gayet güzel. Ben genellikle üstten çayımı koyuyorum. Evet, rengi gayet güzel, berrak. Gördüğünüz gibi. Herkese afiyet olsun.